Lenam ager ko gerka. Mising homaj loko. Point opel. Program aji latel. Jihetuke ngolu বিশ্ব দিৱস 72 চনৰ ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ উদ্যোগত Tani kídídém kumsugela lagidang émnam dém kangkan. 5 June dokké 16 June do rupito. Dokké বিশ্ব ipé lagidak émna jodi tanié কাৰ্যসূচী ko lanam lagi. Kanopé rubom nagla age kanopé gerdak. Ngolukké sé luballa lunam doyimang ki, ngolukké Forest India, Jadav Payeng aru ngolu Mising jati, Mising jati এনেকুৱা যে ngolu Mising প্ৰাকৃতিক ভাল সজাগতা সৃষ্টি কৰাৰ কাৰণে siloké কাৰ্যসূচী ngom somkong bang aru lok ngom binam asi asi ngom selik. Ane sé Somkong bangké gírbí bírnam kébang so ngoluk, kébang so sila gírbí bírnam so ngoluk kayé ngoluk so sibiroko bo kayé ekdom ísing lenam program ko ika, ísing lenam nolaka TMPK secretary lubito orok lédupé ngolukké Gumrag atér sonam kurumai, Gumrag sonam dé orok lédupé ngolukké ané opé. Ngolu ané opé sonam ko Gumrag ko kayé orok lédupé ngolu asina ngola. Ané opé kerala ngolu tatki pong nomor ané opé ngolu dagla dunam kidak. Ané, আচ্ছা, Prem, no ngolu tatdu je, silo je no tuttar inu tuttar aru logote no orang inu sampai 200 ginam. Namaskar, ngo Telam Kemere ané opé party ho, dírbísém mébola milbongém néng, government jagam mépaggela ngolu aipé mébola gídung. Ngolu ha dírbí longé sé ngolukké aipé mélíksunam longé. Sém ngolu bosore bosore manidak. Odokké. Aida kora, odokké doyin aru kapé andak silo je sé somko so ba, dírbí bírnam aike so gíla no kapé. Sudung, ngolukké Mising Simen Sapori loglu opé lokkém kumríksudung. Silo ngolu méporak aipé. Nolu sé je sé ngolu Mising homaj lok dírbí ko ngolu takam Mising nopé léngkanduné, odo ngolu sin state lok gísala ngolu sin sopanam légapé, aipé ngolu mépoda. Odokké ngolu milbong omang ngolu mépaggel gítak, émdak ngolu siyum. Kangkanpé nolu kolok ngolu amaném bomgekula léngkan sukupé émna méra. Sé takbe to ko sonam aipé ngolu kabe je nolu camera person ko kabe to ko. Sonam dé aipé kangkanpé sodak aru logepé ngolu hakara ngolukké kera sé dung ngolu Luhit ké Kemere sokké ngolukké dung sé Dulia. Bík amin okon ta agu lusiyépé. Kumríksupodung, ngok aminem Putiram Bori, ngo Telam Kemere dolu tokké. Acha, no Duliang ei? Duliang na. Sé ané opé kírí sém je no supak ikai ka gíto. Apa okai ngasod arak ané? Ngasod dé baru ai ané opé tu ajo ko ngasod dé arak baru. Arang do kapiyen bulu sin sé aike dírbí sém solu da ampila ngasod dagumai bulum ajo ko kosto lubdan na ikai dakbon na. Acha, supak ngolu kanma mote ngolu dolu dolu kaina mote supak ngolu ké solu ne dek kudung. Duliang kom bidung. Oro légapé no okkom no lupam no. Aro pasine maya mulo mengkani dak baru ngolukké dek ko nasoni acha jono omang bírmang ngolukké dung. Ampila Duliang kakumala édém bulum ngolu supak ikai na kakumala aipé ngasod dak. Tar mane prai ngoluk Telam té bulu, asolote ngoluk sé Jonai homosti arang sei Duliang aipé komti dak. Odo lagang, Telam tokké okolai mankap gírai ejon Dulia jenu besara élém iyene, élém iyene. Sokko sina ko édémpé ulupé, ulupé atér tani da okolém sina konna langkumang. Gotike ngok mangképé ngo appíng ngoluk Mising omé bírmé kírí sém ngo appíng kumpadung. Dé appíng sé ngoluk aike সাংস্কৃতিক sém aike dírbí sém yongmopé lagimang. Ajo ajo na kokang sin. Ikisupé lage sé dumdum mannam sém, sé sonam sém appíng ikisupé lage. Roy ampopé tuyara dumopé lage. Acha, supak kana mote ngoluk dírbí kébang alok jitu prostabanam mote, ngoluk kabek du prothom ba Yumrang Yanam, Yumrang Yanam, second pé kabek du ngoluk Anwal Inam, Amsi Sing nam, orok lédupé kabek du ngolu Am Gannam. Am Gannam orok lédupé donam na. Tinta re. Kintu tin pojai do kabek gelai. Dírbí nam lo lédupé ngolu kabek du je so, kol kennam ko kabek du. Kol kennam ko kabek du. Takori kanamko aru atang namko lengkan. Kintu dírbí dok inamor bahir bak odok légapé nok. Édésin arungéna baru, ngoluk sé, ngolum workshop idak baru, arungéna. Kintu ngolu édé workshop dém ingabdak pisot, édém bulum mane ajouko ité lígla kumonna. Kabodang odokké workshop dém ngolu ingabru poparak bonna. Kabodang odokké ngolu sé ngolu kaibek dak. Prime 24 Headline kaiyé sé ané opé kayék la rupa bulum ukumorang aipé yomé kabo, tothapiu amandém painé émna jinna dung. Kayék dak besera buluk. Aru ngolu kayék to so ngolukké muroli ko to muroli dé jitu muroli. Sékai mengkamon sir tumi mixel lenyépé, saga giyépé. Eneka dhoronor muroli supak midun. Aru ngolu kayék dung. Ngolukké, ngoluk kam mote prostab mote ngolu kayék dak je ngolukké lenang marbar kom dak, lenang marbang, aru kadang ngolu kayék mang, ada bulum dutang dak kam dak. Tothapi ngolu sé, bulum ngolu dupé ngolu sé kérang sé ké dek ko ngolu tu ngolu lengkanyé aru sé, dulu okolokké nolu? Ngolu Soraibari. Oh, kapé songka né? Songka. Kapé na dírbí bírnam sé? Aipé, aipé idak, dírbí sé aipé kapoda. Oh. Ai dai, odokké sé ka. To, songkinda. Oh. Sé kom da. Majuli dai. Ai dai, dai. Besera, aji dak tothapi besera so dako. Aru ngolu kayék dak ngolu kérang sokké sé ané opé ko dung, ané opé sé ngolu gidin dak. Ngolu kayék dak sé kérang sokké ngolu ko kayék to je Anjali Doley group party ko songka, aru boriyap so dak asa ko. Acha, nolu ja ané opé, kapé antak silo? Aipé mépodak ngolu. Aíké dírbí sok légangé ngolu hémpé agér situngém mépak dakom hi aíké dírbí sok légangé ngolu gíla mépodak ngolu. No je ané opé bigela, sé ané opé bigela no ané aíké group dol dolopoti ila je dung. Bulum ikai dolo okai ngasot kané, édíla lukin lumun ko angkané. Édé tu aru porompora niti émna ludak gomai lumur maba aru ngolukké Mising lokké édé dudak ayo. Ékédak gom sin ngolu jiman ko agéré dudak gom édíko kaida émpé ngasolla dudak gom hin ngolu milbongém abayang agomém lésidak gom hin ngolu kapiyan aíké dírbí sok légangé ngolu aíké niti sok légangé ikiru lai ngolu kapil ané gela hémpé dumíl ngolu aima émna ngolu hémpé gílenna ngolu so. Tatpon doi ko aipé tatpo luto aru sé oi mone ko dung kingkim mone ko sakoi sé bulupé ngoluk asole. Asa no ajuko ngoluk sé dírbí bírnam sé Somkong opé sok ngoluk Somkong dírbí bírnam agér so. Nok kolokko oiko tale ngolu Prime 24 Headline ajuko oiko ngoluk kite Mising. Oya, sé ngolu takbe to ngolu ané opé. Hosakoi ngolu mumbirém ladukpa. Ané opé dipi jenampé idung. Ané opé ményi kau karo kintu ményi ngolu Somkong dírbí bínam kintu ané opé amanam bínam kayék toma. Aru ané opé nam mumbirém lakop somanam ngolu ményi kayék to édémpin jega ko kintu ané opé mo ludung. Supak ngom koyo ako ané opé lupi arakai je ngolum anupé. Ngolum sin eta putak lai bilak dírbí bínam so ngolu hin mépodak. Orok légapé ngolu mépodak ané opé min. Songki soyar, moking moyar, aru koni nam. Takam lopé ngolu hin mépodak ko dung. Édém sin ngolu yongmoma orok légapé ngolu tomko ko lapi tamna. Sé Prime 24 lopé lupal.